Diphu Govt.College along amen ke sthabun longli tum ariso izang tum pen kechok pinyan ni sirkep kechok. Lokhimon sangha riso izang chingru amai pen bang pharu susi tum phan karchopon. Sildharampur along rongkep lapent Karbi rong sarmai tum pen krung sarmai padupon. Wajan pathu aklam along blood donation akem pamanpon. Diphu Govt.College along amenges thabdun longli atum arisa izang atum pen kechok pon labang ke kedam tang chithi ni pa engkoi ani pen silabang su kechok pon pangching pon lo labant pini chithi ni pa engkora troxi ani bangke alang litum kechok pon niner kep kechok lo itum pen kechok pon labang ke tomon ani luchok se alang litum kechok asai deng pon lo lan ani kechok pon det system me Karbi Longri Abirta council long ke thegi dingi tum alang litum kechok no ka homidam de det jok alang litum pen ningi pung la pen ningang samsi chipaklang pon pini chithi ni pa engkoi trust troxi ani Karbi Anglong administrations atum pen labang so riso izang tum kechok long adim alang litum homidam si alang litum pen non ke bangji chithi ni pa engkora sirkep ani chingki sthan ji pan alang litum pen pachini pon lo Karbi Anglong administration atum pen labang so birta pachini pen ajok labang so kechok pon non balom so pan alang litum pen engton pon po woi fils teme alang litum pen kitla so chingki sthan pon along alang litum kimang pen ateng jong si chunchi pedang ti labang so kechok an se ahir pang tangji pusi Karbi lo Charlie asong amai pu simion rong parla pen thangsing timung atum pen perangke atum pan thana pachini dun Direction from Deputy Commissioner, respected Deputy Commissioner, yesterday during the BH meeting, I come to know that this year as the pass out number is increased significantly. So, in first year, 11 class, they have capacity of 600 students. But as per earlier instruction, they have taken another 25% admission of the students, but actually the capacity as per capacity of the college, as per demand of the students, that is not matching. That's why this is good. Now tomorrow we will sit together with all organization, student organization, principal, and whatever these are things fit, we will try to solve it with our utmost try. So do you think this department is not our? It is a sectional area. All the subjects are transferred except law and order and some other things which are comes under us. So we think that nothing adverse or nothing untoward happen to anybody, to any organization. That is our main aim. If someone gets hurt, we feel it is a transfer subject, it is up to council, they can decide it, or college administration knows it better than me. On that point, I can't comment actually. Ladak Diphu Govt.College along admission kepalong AG fan to pensi dak Diphu Govt.College Student Union Society la pen case la pen project hampang asong lumpinian ben ni keblo itun kachesong sorokar aphan tum pulo jeri tum pandak duita demands nang bapling binangji isi bange temporary tuma demand do temporary solution apen ge permanent solution itun hang permanent solution manga dak faculty pe bat nangji reservation nun ke 5% but ST aphan manga dabang 80% dak local tumasi reserve nangji apenger dak principal aphan plung nangji labanga itu misi permanent solution ma demand lo tame non temporary itu ma demand solution nu ke demand mangala hello non ma dak admission ke hang tuman aphan mangke vivek nangji dak local tuman jasemet pere bangke sela soteng men ke tum pinangan jusong lon tum memorandum idamo same piniani na me council pen formally itu mana ke pacun piang tek ba formally nang chingwai piang tek ba tum theklong le even government of Assam madame permanent nang chingwai people laso aputhak bangi tum theklong le pini bangke deputy commissioner office pen dak ADM ladak ADC ladak wanglo alang pen bangke penap
dan ini tum kachesong tum aphan lapen ke la council la government college administration tum phan lapen ke deputy commissioner tum pen penabang ke dak pada top pedopo ihin mamaga ningarong lo atekiri tum kachesong long at least la dum asyang tong mangke sarkar tum mangar julo ning ke oi bangala henlo education abang ke lake konane plain district lo so na deputy commissioner tum subject la pogali la bangke council tuma subject pusi council pensi la so talks banang hang vek nangji try pata talks punot ba ajara talks tame nanga ching mai pi bangke council pensi hang vek nangji apone sila bangke ning duk memelo net mangke la se council ke jatum da higher education niam joko sing ti alang la bangke chitrak nangji na por bangke alang a subject pusi pana bangke dc pensi meeting parang ko tame ajat non law and order situation chirab lo ka pusi pidap tu mangke halada 11:30 pusi tupan penang thalo kada tum dinsi ang ton malam thanun po tapi tum ning telo solution ma long ji pusi tum ning ke tholo Tepini hall ke ba manit lage suspended wer ba ese jong si solution si long le ko tangte itu ma ko ching nang kok po tame pena bir bang kela ini prong jo chelo sa de non men si sarkar pena me ba competent authority phanda ni tum pini pen kachini ponlo next pan ke tum asap so intang rak akachesong mga deng ko ng kokko nanti toy pen dat penap itung DC office long talks ng hang lo sahala bang so talks along kami itung soni hormusi itung ningji tung dakpo ison hormu gelang lo aprangsi Karbi long prestigious college Diphu Govt.College keheng lo dakke isia virus ajoine hala bang so virus ke kaduk kavita chini lo hala bangso wares ke dak Govt.College tong principal Nirap Kumar Sharma henlo asi pena ba mailong tami nidi tumke jongdun dak po jongsi Govt.College education environment pamisenang ji pulongte non amar la bangso wares Diphu Govt.College principal pan hek nang po si litumke demandun po lapen nomor hini bangelalo la bangso Diphu Govt.College nangki kim laki inglong o sumardohan pat heg nang parinang pupen si kipanong pa si ikim lo kasi dake inglong also maraphan itum tribal tuman kita ke asit bang nang bibig nang ji kali pulutan ten itum na bangso akati song bang itum intonte komo hejong ta korte simyon ta ninjero laki temporary suspended kasi penap amayalong jong si thang fruitful a result lang clip longte nitum education bang paprek po kasi pinabla soni hormu inglong asut bang sit bang pabadang ji lapen Diphu Govt.College sa principal hanmang nitum non nomor hekdang ji pusintum pinap DC office ang amayalong tabi nitum jong dundak Lakhain ko retrok Drubaguri MSc Principal lupon angkang dolamara lakha hini bapuram tok bi arong along Lokhimon sangha riso ijang chimro umay tumpen patir piponsi tuning surhinir engkoy lapen peneng surhinir engkoy ra isianingkan engdengkep lapen engdeng krehini ariso ijang atum sarlong ki untudum phan karchupon lapen chokomber anghoy kilong abang phu atum phan stame alang ni tumpen karchu osai dengpon labangso karchupon amay along Lokhimon sangha riso ijang chingrum amay pu birsing lek thipensi mai charipon labangso karchupon amay along alhiman pent jokot sing ingti Lokhimon sangha mai pukan thiram tibung konchun bang birsing hanse thanpare kuripo atum pen chingri amay pent mai phila pen kunchun bang phi adawan tin pen kebang riso ijang chingrum amay mai pu konchun bang atum lapen Lokhimon adhoroma phan ki kroi arada tum bang churi phok ruse arada tum chitodun si labangso karchupon amay along ingsom jin pen pachun pong Bangari muka de kangi. Bangari muka de kangi. Mane bangakhe aron atang ajutang ajubat alamaki. Pen jongsi methang akhe ta kapuchi idi pulote bangnan chesan forte ilige longle taksi. Bangamu aria bangari kong ade muka pusitame bangnan chesan forte ilige longle taksi ini nang buitu. Chitini pa ingkore troksi ani Sildhampur along rongkep rong asar lapen Karbi rongsar amay at umpent chithan chimu pa hiapor malompent rong asar kiron tiron pen simay pa himpupon kra lapen 24 plus organization atumpen kihang pon atengsi asong atumpen kihang pon isiyang deng labangki mithang along rialong bisar kindar ajakong chelong nang jipu kihang pon ateng pen si Assam government pent Assam gazetted notifications jakong ni pai kripli arni Karbi anglongs 6 schedule arlo kedo
Siksidu arlo kedo Karbi atum ta bisar kinder aron customary law attengt kangsai amo jakong chelongponpo village code do ikpo pusi Sildharampur rongkep rong asar mai along CEG secretary Ropon Hansepen Pachinipon Labangso mai along alaw himan pent AGS Sarsing Kathar nampi ang long pent mai pu branding ingti Konchun bang Robinson rongpi Korkanthi pen AGS Sukur Sing Tobi lapen Sildharampur arlo rongkep rong sar amai tum chitong dun si ing samjin pen labangso mai pachunpon dok moka pen waisong terang Karbi Longri Abirta Pini nang litum ladak sel dhorompor along Karbi rong asar amai pen kibipon along ko PPC kaching vai pono la pen nang litum dak sel dhorompor arlo rong kep do la tumapan kupia si nang litum Karbi rong asar amai bang pachini pon pini sel dhorompor rong kep sabangso TVDC abutak awareness ke dolong nang litum perang ke kadu ke bitu manta curulo labangso nang kelun thekapot Pasi pini nilitum dadak sil rompur rong kep along TVC ke thomdo labangso TVDC nilitum rong asara mei pen kaching wai tang do sila bangso TVDC nilitum hak kaching pen 2017 pen non an nilitum kisong bom ang bom nilitum kapachun nasi nilitum rong asara mei hin pen kaching wai pon itu chairman la swateng pen nilitum pan nang TV pon nang ji ate hak kaching pen nilitum kachesong ta rong asara hin pen kachesong apen ke jong si alang litum kamatha pen jong si claim di buson te hat 2011 aning kan jitu UPDS tum ekor ke chewana hu kala bang suhut pen selang tum claim nang dia polo sitam melang tum claim clear jong pini ni tum Karbi rong sara mei hin pen chesong bom Karbi rong sara mei la pen ken ni tum Karbi ang long rong sara mei hin hini asong pen ni tum chesong bom ban si non anda chun lo si ni tum la bang so ka chesong ni tum han andi nang project nang ji la si pini tuliram long hang nang tum la bang so perang ki true pen kalau masuk pen di tentang alang lipan kecil dia dalam tidak lo tiga damtang 14 September ni jitu Assam cabinet lo nggak ceparai tang labangso Karbi atum labangso customary lo kepacun so tak taksi alang lipan curu lo so tak tak nonda ke bang jilang ni litun Karbi rong sara mei pen kachesong jitu TVDC traditional village constituency election aptang ni dum hana pacun titek lo betelang lipan amsu sini dum curut pitu jilang apen ke jong si nang pacun pipi pulu tin itum ke deng ponji ata kapre kang deng ni tum baci songo himpen deng pon nang kok tahai asi pini labang so lam tiap utak sing lai ke dak si tom pulong si wai bang ke la halo ini tum baci song amun nang pacun titik nang ji lepen ke cari salom la si rong kep atum TVCC labang so ka cari joi ke pen rong ru ko pacing sur je phan so lo me tum pen cheng lo khat chen thong sa rong sa duri pirang ke me kar sa tum han sinil tum panong ban sila bang so ka chesong sila bang so ka chesong pini tum hani pacun titik nang ji ko si pini nang tum pirang ke theng pen pini tum roket alam pen ke nang tum nang thanun ke lai lo Itini pa engkore troksi arni porpai nerkep apur malam bogan sisi patu aklam long seva और समर्पण अभियान भारतीय जनता युवा मोर्चा लापेन बोगजन मंडल महिला मोर्चा अतुमपेन पातिर पिपोंसी ब्लड डोनेशन अकेम पमान पon labangso blood donation akim ki paman pon nangkok labang ki kedam tang chithi ni phai troksi arni India Prime Minister Narendra Modi ningkan troksi kebra isim hangat hek arni pamansi seva और समर्पण अभियान pu ajai mek deng ponlo lapen lablangso blood donations akim along pang engkore pho su si bang phu bang phi atum pen ABGP ponsi mukumane keso abang phi bang phu atum pan laso evi ake joy pen pipon long pu bus alang ni tum pen phan patini pon sangti hidi pen project terang Karbi Longri Abirta engkore pho bang kongkep la bang so avi ge chipi pen la bang so avi bang kenang so sot kisu ki un e avi kenang ye tum panan la bang so avi bang akirap dopo la pen thua bang ke labang so avi ke chipi pen komane abang ke isi hetan kisopen akirap kisopen ki jok labang so dui po si Bharatiya Janata Party pini labang so blood donation camp long nang chetong dun district secretary Mudhuram Lekthe lapen thu OBC morcha a president Bosner Sangho office secretary Nilitum Josingrong para sangho pendang lok pindak mondololong ilitum Pono Chetri lapen MSC Karbi Autonomous Council MSC Bapuram Kisko lang lita dolo lapen pini labang so Bharatiya Janata Party long camera pet abang po bang pian setame pini labang so blood donation lo nang chetong do na pot churolo lapen tho abang ke vantier ni an setame lason a blood donation camp
la pen penaba bangke health camp balijana long jua morcha la pen mohila morcha patir pi pensi penap bang pharo thom bang pharo pi sose penap camp biji health camp pen la solong si ako vaccination camp ta di ponji corona la bang so a vaccination camp sita ben si pini lan than si